Here goes Captain. And vitið þið hvað? Þetta með óléttu gló. Svona að vera með svona óléttu gló. Það bara eitthvað bull. Það bara algjört bull. Ég bara búin að vera ólétt í marga, marga mánuði. Og aldrei fæ ég eitthvað svona gló. Það bara ekki neitt. Ég bara okkur stöðu full. Hvað það? En ég kann ráð. Það sem maður þarf.